Apa hukum membaca Quran digital? Quran dulu tidak ada di kertas. Quran itu bukan kertas yang turun melayang-layang. Quran adalah suara. Suara yang didengar oleh Nabi Muhammad. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Jangan engkau gerakkan mulutmu ya Muhammad. Nabi tidak menulis. Nabi buta huruf. Maka Nabi manakala dia mendengar suara Jibril, dia gerakkan mulutnya. Datang Allah berfirman, la tuharrik. Jangan kau gerakkan mulutmu, dengar saja baik-baik. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kami akan mengumpulkannya. Jadi ketika ada orang membaca Quran di kertas, sama dengan membaca Quran digital. Karena dua-dua itu tidak ada zaman Nabi SAW. Baru ada Quran dalam 30 juzuk dari surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas. Itu pada masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq ketika dia mengutus para tentara untuk membunuh Nabi palsu bernama Musailamah Al-Kadzab. Nama kampungnya di Yamamah. Lalu meninggallah 70 penghafal Quran. Khawatir Quran ini akan musnah, maka dibukukan menjadi satu. Bagi yang membaca Quran melalui buku, tulisan, baik. Bagi yang membaca dari handphone juga tetap baik. Adakah perlu mengambil wudhu untuk memegang Quran digital? Tulisan Al-Quran nampak jelas dia. Jelas, ini tulisannya, dipegang. Sedangkan tulisan yang ada di dalam sama seperti tulisan yang dimasukkan ke dalam kaca. Kita melihatnya dari balik kaca. Apakah orang yang memegang Quran dari balik kaca dia mesti berwudhu? Maka memegang Quran dalam bentuk tulisan yang zahir, la yamassuhu illal mutahharun. Tidaklah menyentuhnya kecuali orang yang mutahharun, orang yang bersuci, berwudhu, maka afdal berwudhu. Adapun orang yang membaca Quran, maka tidak disyariatkan berwudhu karena tidak zahir, tidak nampak, dia bisa hilang. Dia bisa hilang. Oleh karena tetapi membaca Qurannya, bezakan antara memegang mushaf Al-Quran, mushaf namanya, sedangkan ini tidak mushaf. Bezakan antara memegang mushaf dengan membaca Quran. Adapun memegang mushaf maka berwudu. Adapun membaca Quran maka tidak berwudu pun boleh. Tapi afdal berwudu supaya turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ustaz, apakah boleh kalau seorang wanita berhias mencantik diri di rumah maupun di luar? Perempuan berhias untuk suaminya. Sekarang perempuan berhias bukan untuk suaminya, untuk suami orang lain. Kalau di rumah macam hantu. Pas mau keluar cantik. Berapa kali kita bertamu ke rumah orang, sampai di situ kita lupa. Ada Bu Anu, saya lah cantik. Untung ada spidol whiteboard. Pasang lesang. Papa, pergi dulu ya, tidak apa-apa. Sampai di tempat undangan, makan rendang, pedasnya minta ampun, kipas tak ada. Bawa keringat lah, luntur. Panas ya Jeng? Iya. Balik ke rumah mati lampu. Assalamualaikum. Assalamualaikum bang. Buka pintu. Si abang buka pintu, tengoknya Allahu la ilaha illallah qayyum la ta'khudhuhu. Kenapa tak pergi-pergi hantu ni? Aku bang bini abang. Kau rupanya gitu. Adakah berdosa melangkah handphone yang ada Quran digital? Gelap, mati, sedang tidak ada. Lalu dia langkah, maka tidak apa-apa. Atau dia membawa masuk ke dalam toilet, maka tidak apa-apa. Tapi manakala dia sedang ada, nyata, tampak, ada tulisannya, maka dia tak boleh langkah. Dia boleh dia letak di lantai, tak boleh dia hinakan, tak boleh dia caci maki, tak boleh dia bawa masuk ke dalam. Maka kalau dia sedang ada tulisan, bisa boleh dibaca. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Dia bawa masuk ke dalam. Haram karena tampak. Tapi manakala dia sedang off, gelap tak ada, maka boleh dia bawa masuk ke dalam. Sama seperti kita membawa otak kita ke dalam toilet. Memang di dalam ini tidak ada Quran 30 juzuk, tapi juzuk 30 insyaAllah ada dalam. Tidak mungkin kita masuk ke dalam, kepala kita tinggalkan. Otak kita tinggalkan. Yang tidak boleh itu kita keluarkan isinya, masa di dalam. Masa kita di dalam, kita keluarkan isinya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu baru tak boleh. Begitu juga dengan rakaman-rakaman MP3 yang ada di dalam. Dia sedang off, boleh. Tapi manakala dia sedang berbunyi, bersuara, bergambar, maka tidak boleh. Bagaimana hukum orang Islam mengambil upah membuat tempat ibadah orang kafir? Bersyubhat. Maka tidak boleh. Ini terkait dengan masalah ibadah. Nabi pindah dari kota Makkah menuju Madinah. Penunjuk jalannya itu Ibnu Uraiqid, non-muslim. Boleh, tak masalah. Nabi tidak ada gandum. Nabi gadaikan baju besinya, dia pinjam gandum. Sebanyak 30 sa'. 30 sa', 1 sa' 3 kilogram.
darab 3, 90. Boleh. Kerana tidak ada kait mengait dengan ibadah. Tapi kalau sudah terkait dengan ibadah, wala ana abidu ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Begitu juga tekang emas yang dia buatkan salib sebagai buah rantai, maka dia sudah masuk dalam ibadah. Jangan sampai ibadah. Tidak ada barakah rezeki dan na'udzubillah mengalir dosa. Apa hukum bekerja di bank konvensional? Bukan bank Islam, bukan Islamic bank. Riba. La'anallahu akilar riba. Allah melaknat yang makan riba. Wa mukilahu, orang yang diberi makan riba. Wa katibahu, pegawai kaki tangan yang menulis mencatatnya. Wa syahidaihi, dua orang yang menjadi saksinya. Kulluhum sawa, mereka itu hukumnya sama semua. Bolehkah guna hadis Rasul untuk promosi perubatan Islam? Boleh. Al-Bazinja, boleh dia baca Habbatus Sauda Sifaun Munkil Lida. Lagi yang jual habas sauda, lalu dia tulis besar-besar Habbatus Sauda Sifaun Minkul Lida. Habas sauda obat dari segala macam penyakit. Boleh. Hijamah, bekam, pengobatan cara Nabi SAW. Bahkan ada satu kitab khusus, Tib Nabawi, pengobatan cara Nabi. Boleh. Tapi tak boleh dia tulis Al-Bazinjan Sifaun Minkul Lida. Terong obat dari segala macam penyakit. Hadis palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terong. Ya, halal. Apa hukum membina ma'had tahfiz dari orang Kristen? Semua pembangunan duit gaji guru dari orang tersebut. Padahal orang Islam masih banyak. Tapi dia tidak mahu membantu. Boleh menerima hadiah dari orang Kristen bila tidak ada niat lain. Mana dalilnya? Nabi menerima asal banha. Hadiah dari Muqawqis, Jirjis, Raja Mesir. Agama dia Kristen Ortodok Koptik. Nabi menerima. Nabi menerima hadiah bighal, kendaraan dari Jirjis. Nabi menerima kain putih dari Jirjis. Itu dalil boleh menerima. Tapi hari ini orang memberi tentu ada niat di balik itu. Tidak ada ketulusan. Tidak ada. Pasti ada urusan lain. Pasti ada. Satu masa dia akan bangkit balik. Oleh sebab itu berhati-hati menerima hadiah. Jika semasa haid, bolehkah belajar mengaji Iqra? Boleh. Kerana Iqra bukan Al-Quran. 4 mazhab sepakat. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Bahawa perempuan haid tidak boleh membaca Al-Quran. Tapi ada pengecualian. Mazhab Maliki boleh membaca Quran bila perempuan itu mengulangi hafazan. Dia hafaz Quran, satu hari dia ulang 2 juzuk, tapi dia baca dalam hati. Dia diam saja, dia baca dalam hati. Boleh. Yang kedua, menurut mazhab Hambali, bila dia guru agama, tapi dia baca putus-putus. Innallaha la yastahi ayyadriba masalamma da'udatan fama fawqaha. Maka boleh. Suami rajin dengan ceramah, tapi tidak salat. Mungkin dia baru nak belajar sembahyang. Man taraka salata muta'ammidan, sesiapa sahaja yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Inna awwala ma yuhasabu fil amdi yaumil qiyamah, yang pertama kali yang akan dihisab nanti pada hari kiamat salatu, sembahyang. Oleh sebab itu maka carilah suami-suami, calon-calon suami, bakal suami yang sembahyang. Karena bila sudah menikah susah nak ajak dia sembahyang.